Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Сӗнтӗрвӑррисем вырмана тухнӑ. Тухӑҫ пӗлтӗрхинчен самай ытларах. Юн тымарӗ вырӑнне протезсем. Вӗсене ҫын органӗнченех тӑваҫҫӗ. Шупашкарта инфаркт хыҫҫӑн ура ҫине тӑма пулӑшакан операцисем тӑваҫҫӗ. Ялтах кану вырӑнӗ пулӗ. Тӑвай районӗнчи тӑрмӑшсем хӑтлӑх кӗртмелли программӑна хутшӑнаҫҫӗ. Вак суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ вӑтам ӗҫ укҫи ӳснӗ. Ҫитменлӗхсем те ҫук мар. Общество апатланӑвӗн ҫаврӑнӑшӗ чакнӑ. Паян Чӑваш Ен правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Улатӑрта тата Улатӑр районӗнче пулчӗ. Муниципалитетсенче ҫур ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетрӗҫ. Улатӑр тӑрӑхӗ юлашки ҫулсенче илемленсе, мӑнаҫлансах пырать. Района аталанма хуҫалӑхсем те пулӑшаҫҫӗ. Нумаях пулмасть кунта Кипи Ай Агр холдинг пӗрлешӳ ӗҫлеме пуҫланӑ. Нумай ҫул усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртме тытӑннӑ. Тӗрлӗ культурӑпа ӗҫлеҫҫӗ хуҫалӑхра. Туянакансем ҫителӗклӗ пулнӑран рапс ҫӗнтерессипе уйрӑмах тӗллевлӗ тӑрӑшаҫҫӗ. Улатӑрсем хулана хӑтлӑх кӗртессипе тимлеҫҫӗ. Ҫынсене кивелнӗ ҫуртсенчен ҫӗннисене куҫарма 43 миллион ытла укҫа уйӑрнӑ. Ҫапла майпа нумай хваттерлӗ ултӑ ҫуртра пурӑнакан 74 ҫынна кӑҫал тата тепӗр ҫул ҫӗнӗ ҫӗре куҫарма шутлаҫҫӗ. Хӑтлӑ хула программа кунта 2017мӗш ҫултанпах пурнӑҫланать. Ҫак тапхӑрта спорт лапамӗ хута кайнӑ, аллея тума пуҫланӑ, картишсене юсанӑ. Кӑҫал икӗ ҫурт картишне тата Спутник стадионти спорт лапамне хӑтлӑлатма 12 миллион ытла укҫа уйӑрнӑ. Улатӑрсем шкулсем пирки те манмаҫҫӗ. Улттӑмӗш гимнази пӗр миллион ҫурӑ тӑракан оборудованипе пуянланнӑ. Вӗрентӳ тытӑмне аталантармалли программӑпа кӑҫал 11-мӗш шкула тӗпрен ҫӗнетмелле. Пӗлтӗр вара иккӗмӗш шкула ҫак программӑпах юсанӑ. Улатӑрсем кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулхи кӑтартусене пӑхса тухнӑ май иккӗмӗш ҫур ҫулхи тӗллевсене те палӑртрӗҫ. Тӗпрен илсен, вырӑнти халӑх пурнӑҫне лайӑхлатассипе ҫыхӑннӑ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Борис Андреев. Кӑҫал республикӑра 31 картиш халӑх ҫӳрекен 30 вырӑна йӗркене кӗртмелле. Ҫакна тума хуласемпе ялсене хӑтлӑх кӗртмелли программа май парать. Ӗҫсене пурнӑҫлама 400 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. Вӗсенчен пысӑк пайӗ федераци укҫи. Тӑвай районӗнчи ӗҫсене пуҫӑннӑ та ӗнтӗ. Ял вӗҫӗнче лапамра трактор пӗр чарӑнми ӗҫлет. Кунта тӑрмӑшсем канмалли вырӑн тума палӑртнӑ. Ӗнер эпир кунӗпе ҫӗр турттарнӑ ҫакӑнта уровень кӑларас тесе. Паян эпир ҫак ҫӗрне якататпӑр, планировка тӑватпӑр, малалла ӗҫ яма. Кунта тротуарсене чавмалла пулать халь малалла. Кайран бордюрсем хураҫҫӗ унтан. Ҫавӑнта валли вӗҫех хатӗрлемелле ырана валли пирӗн. Уҫӑлса ҫӳремелли вырӑна ялсемпе хуласене хӑтлӑх кӗртмелли ҫинчен калакан программӑпа тӑваҫҫӗ. Пирӗн районта пурӗ виҫӗ ял кӗрет. Комфортная городская средапа мӗншӗн тесен ҫак программӑна кӗме ял халӑхӗ пурӗ пин ҫынтан ытларах пулмалла. Пӗлтӗрхи ҫул эпир Тӑвай ялӗнче кооперативный 20 тата 22-мӗш ҫуртсенче ҫак программӑпа ӗҫсем туса ирттертӗмӗр. 4 миллиона яхӑн ӗҫ пулчӗ. Тӑрмӑшсем сквер тӑвассишӗн яваплӑ пӗрлешӳпе ҫӗртме уйӑхӗнче килӗшӳ тунӑ. Ҫумӑрлӑ кунсем тӑни те чӑрмантармасть вӗсене. Тӑрмӑш ял тӑрӑх пуҫлӑхӗ Вероника Николаева каланӑ тӑрӑх, канмалли вырӑна палӑртнинчен маларах та туса пӗтерме пултараҫҫӗ. Малтан халӑхпа тӗл пулса канашланӑ кун пирки, вара халӑх йышӗнче кунта сквер пулмалла тесе. Вара эпир тоже те хирӗҫ каймарӑмӑр халӑха, тоже программӑна хутшӑнтӑмӑр. Ҫакӑнта малтан йывӑҫсем пулнӑ, вӗсене лартнӑ пулнӑ 50-60 ҫул каялла, вӗсем хӑрса кайнӑ, вӗсене ҫавсене кастарса, тымарӗсене кӑларса ӗҫ тасатнӑ пуль. Ялта пин ытла ҫын пурӑнать пулсан, ҫурри ҫамрӑксем. Шкулпа ача садне ҫӳрекенсен хисепӗ 250-ран та иртет. Ҫакна тӗпе хурсах скверта пӗчӗккисене вылямалли вырӑн хатӗрлеҫҫӗ. Яш-кӗрӗм ҫан-ҫурӑмне тӗреклетме спорт хатӗрӗсем лартаҫҫӗ. Ялта пире сквер питӗ кирлӗ, савӑнтарать тунишӗн. Ачасем валли вылямалли вырӑн та пулать. Ҫамрӑксем валли спортпа туслашмалли вырӑн та пулать. Канмалли вӑхӑтсенче килсе ларма питӗ кирлӗ пире. Ҫак лапамра пирӗн ял уявӗсем ирттереҫҫӗ. Ҫак сквер тунӑ хыҫҫӑн питӗ илемлӗ пулмалла, ҫынсене савӑнтарать. Саксемпе хунарсем вырнаҫтармалла, утма ҫул тумалла, чечексемпе тӗмсем лартмалла. Юпа уйӑхӗччен ӗҫлемелӗх пур. Ял халӑхӗ ҫак куна чӑтӑмсӑррӑн кӗтет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Хресченшӗн ҫуллахи кашни кун хаклӑ. Кӗрхисене вӑхӑтра тата май килнӗ таран хӑвӑрт пухса илмелле. Республикӑри 15 районта паян вырма пырать. 5 000 гектар ҫинчен 15 000 тонна тырпул пухса илнӗ. Унсӑр пуҫне ҫӗрулми пухаҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ те пӳлмене кӗрет. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче ӗҫсем еплерех пынипе паян Татьяна Раевская паллаштарать. Гектартан вӑтӑр тулли те тӑхӑрвуннӑмӗш центнер тӗш тырӑ. Сӗнтӗрвӑррисем ку ҫитӗнӳпе мухтанма пултараҫҫӗ. Ытти ҫулсенче 20 центнертен ытла пулман. Кӑҫал вара пысӑк хуҫалӑхсем ӗҫе хутшӑннӑран тухӑҫ пысӑкланнӑ. Ҫӗрпӳ беконӗ пӗрлешӳ ҫӗрӗсем республикӑри 5 районта вырнаҫнӑ. Вӗсенчен пӗри шӑпах Сӗнтӗрвӑрри районӗнче. Эпир иртнӗ юнкун тырӑ ҫапма тухрӑмӑр. Пирӗн ҫак Ҫӗрпӳ беконӗ филиал территорийӗнче 8 000 гектара якӑн ҫӗр. Вӑл шутра кӗрхи культурӑсем 1500 гектар. Ыттисем ӗнтӗ тепӗр 3000 ытларах пирӗн ҫурхисем, урпапа ҫурхи тулӑ тата хура пус. Ҫанталӑк уяр кунпа савӑнтарсах каймасть пулин те сакӑр комбайн ир пуҫласа каҫченех хирте ӗҫлет. Вӗсем вара кунне 1000 тонна ҫапма пултараҫҫӗ. Эпир ҫурҫӗр районӗ пулсассӑн та 25-мӗш июльте пирӗн пӗрремӗш комбайнсем уя тухрӗҫ. Кӑҫал иртерех тухрӑмӑр. Пӗлтересшӗн паянхи куна 240 гектар эпир тирпейленӗ уйсене. Урожайностьне каласассӑн вӑтӑр тулли те тӑхӑрвуннӑмӗш центнер гектартан паянхи куна тухать. Эпир илесшӗн кӑҫалхи ҫулталӑк вӗҫӗнче 19 700 тонна тӗш тырӑ. Иртнӗ эрнеренпе 1000 ытла гектар ҫинче кӗрхи тулла 4 000 тонна ытла пуҫтарса илнӗ. Пӗлтӗр ҫанталӑк паманран тухӑҫӗ сахалтарах пулнине пӗлтереҫҫӗ ҫӗр ӗҫченӗсем. Пӗлтӗр кӗрхи культурӑсем пирӗн ҫурри ытла хӗл каҫайманччӗ, пӗрне пурте астӑватпӑр. Вӑл хуҫалӑхсем, ҫак хуҫалӑхсем ҫул пӗтичченне, ҫак компенсацине те пӗр илеҫ, кам страхланӑ 100%-не илеҫ, кам страхламан ҫуррине кӑна илеҫ. Кӑҫал пӗлтӗр йӗркеллӗ хӗл каҫайман пулсан та кӗрхи культурӑсем планне эпир ҫавӑн пекех хӑваратпӑр, 105 000 гектар акса хӑвармалла. Кӑҫал пирӗн тепӗр ҫул валли 641 000 тонна яхӑн тырӑ кӑҫал пирӗн унран кая мар ҫапса илмелле. Унсӑр пуҫне ҫӗрулми пуҫтарма тухнӑ, ҫавӑн пекех районсенче 2 районта пахча ҫимӗҫ пуҫтарма тухнӑ, 4 районта паянхи кун Куславкка, Муркаш, Трак Ен тӑрӑхӗнче уборкӑна тухнӑ ҫак пахча ҫимӗҫ пуҫтараҫ паянхи кун 500-600 центнер яхӑн пӗр гектартан пахча ҫимӗҫ кӑҫал лайӑх пулса ҫитнӗ, ӑна вӑхӑтра пуҫтарса илмелле. Унсӑр пуҫне апат хатӗрлессипе ӗнтӗ ӗҫлетпӗр, 207 000 гектар ҫинче пуҫтарса илмелле пирӗн. Август уйӑхӗнче 19 кун ҫӑмӑр ҫумалла теҫ. Эпир шанса тӑратпӑр ӗнтӗ, прогноз ылмашасса кӗтетпӗр. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче тӑрӑшакан тепӗр пысӑк хуҫалӑх «Смак агро» пӗрлешӳ. Экологи тӗлӗшӗнчен таса пахча ҫимӗҫе уйран тӳрех лавккана ҫитереҫҫӗ вӗсем. Халӗ кунта хӗрлӗ кӑшман кӑларас енӗпе тимлеҫҫӗ. Эпир халь алпа кӑларатпӑр. Кайран вара эпир ҫакна пирӗн специальный машина пур, ҫавна механизированно кӑларатпӑр уже. Лавккасенче миҫе тенкӗ тӑрать-ха? Халь паянхи куна 22, 17-рен пуҫласа 22 тӑрать. Пирӗн ӗнтӗ тӗп кунта, мӗнле калас ӗнтӗ, пӗтӗмпех хамӑрӑн магазинсене и тата еще общепита хамӑр валли. Эрне валли пӗр икӗ тонна кӑларатпӑр, вӑл пире ҫитет, ҫителӗклӗ. Хӗрлӗ кӑшмана та ытти пахча ҫимӗҫе те иртнӗ ҫулсенчи пекех кӗр парни ярмаркӑра йӳнӗрех хакпа туянма май килӗ. Суту-илӳ вырӑнӗсем вара хуласенче ҫеҫ мар, районсенче те ҫурла уйӑхӗн вӗҫӗнчен ӗҫлеме тытӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Юлашки вӑхӑтра чӗре чирӗпе аптракансен йышӗ ӳснине палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Инфарктпа инсульт та ҫамрӑкланнине ҫирӗплетет статистика. Ҫакӑ специалистсене ҫӗнӗ сиплев мелӗсене алла илме хистет. Вӗсене республикӑри сыватмӑшсенче те пурнӑҫлаҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паян Шупашкарти кардиологи центрӗнче черетлӗ операцире пулчӗ. Кашни ҫул республикӑра 150 ҫыннӑн чӗрине операци тӑваҫҫӗ. Шунтировани ятлӑ мел пирки пире Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ Андрей Драгунов каласа пачӗ. Тӗп юн тымарне тата чӗререн тӗрлӗ органсем патне каякан тымарсене ҫӗнетни пулать ку. Шунтсем вӗсем хӑйне майлӑ протез пулса тӑраҫҫӗ. Тухтӑрсем вӗсене кӗлеткен ытти пайӗсенчен илеҫҫӗ. Ҫапла майпа чӗре ҫӗнӗ вӑйпа ҫӗнӗлле тапма пуҫлать. Андрей Драгунов чылай ҫул чи йывӑр операцисене пуҫӑнать. Пин-пин ҫынна пурнӑҫпа туллин киленме шанӑҫ парнелет. Инфаркт пулса в 17 году. Вот куда читрӑмӑр та. Халь вара операци турӗҫ. Шунтирование. И сывлӑх пӑртак лайӑхланчӗ. И лечение лайӑх тӑваҫ. И ҫитерме те лайӑх ҫитереҫ. Пирӗн кирлӗ. И лекарствӑсем те ценные лекарства, пӗлетпӗр, что ценные лекарства, хаклӑ лекарствӑсем. Диагностика, операци валли хатӗрленмелли тапхӑр, операци, реабилитаци пӗтӗмпех пӗр вырӑнта, республикӑри кардиологи центрӗнче. Ҫакӑ чӗрепе аптракан ҫынна кашни самантра сӑнаса тӑма, вӑхӑтра кирлӗ пулӑшу кӳме, чылай чухне пурнӑҫа ҫӑлса хӑварма та пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Бахтияр Велиев. Ҫӗнӗ Шупашкарти Ананьевсем Пӗтӗм Раҫҫейри ҫулталӑк ҫемйи конкурсӑн нумай ачаллӑ ҫемье номинацийӗнче ҫӗнтернӗ. Маларах вӗсем конкурсӑн республикӑри тапхӑрӗнче мала тухнӑччӗ. Ҫирӗп ҫемье ҫӗршыв тӗрекӗ. Ачи-пӑчине тивӗҫлӗ пӑхса ӳстерекен, пултаруллӑ та маттур ҫемьесем сахал мар Чӑваш Енре. Вӗсен шутне Ананьевсене пӗр иккӗленмесӗрех кӗртме пулать. Анатолий Анатольевичпа Марина Станиславовна 17 ҫул каялла ҫемье ҫавӑрнӑ. Ултӑ ачана кун ҫути парнеленӗ. Ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫын пуласси чи малтан ҫемьерен килнине ӑнланса тӗпренчӗкӗсемшӗн яланах тӗслӗх пулма тӑрӑшаҫҫӗ. Телейлӗ мӑшӑр спортпа та туслӑ. Ачисене те мӗн пӗчӗкрен сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтараҫҫӗ. Сӑмах май, Ананьевсен ачисем пӗри тепринчен маттур. Ашшӗ-амӑшне хӑйсен ӳсӗмӗсемпе час-часах савӑнтараҫҫӗ. Республика тата ҫӗршыв шайӗнчи конкурссене хутшӑнса пӗрре мар малти вырӑнсене йышӑннӑ. Черетлӗ конкурс пирки вӗсем пирӗн эфирта ыран каласа парӗҫ. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмне каҫхине 19 сехетре пӑхма ан манӑр. Китайран Атӑл Янцзы фестивале кайнӑ студентсем таврӑнчӗҫ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи делегаципе сакӑр чӑваш ҫамрӑкӗ. Вӗсем Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗсенчен тата ял хуҫалӑх академийӗн студенчӗсем. Ҫамрӑксем экскурсисемпе мастер-классене хутшӑннӑ. Хӑйсен тантӑшӗсемпе тӗлпулусем ирттернӗ. Китай ҫӗршывӗнче мӗн тӗлӗнтернине хӗрсемпе каччӑсем пире те каласа пачӗҫ. Китайпа пирӗн ҫӗршыв ҫамрӑкӗсен хушшинчи ҫыхӑнусем Совет Союзӗ вӑхӑтӗнчех йӗркеленнӗ. Кун пирки форума уҫнӑ май аса илтерчӗҫ. Ун чухне ҫамрӑксем пӗр-пӗринпе ҫырусем ҫӳретнӗ пулсан, паян интернет ҫак ӗҫе самай ҫӑмӑллатать. Егор Николаев акӑ унта пиллӗкмӗш хут пулса курнӑ. Китай чӗлхине вӗренекен каччӑ кашни ҫул ҫӳревре кӑсӑк ҫынсемпе паллашнине пытармасть. Сӑмах май, Анӑҫ ҫӗршывӗнче те вырӑсла вӗренекен хӗрсемпе каччӑсем йышлӑ. Вырӑс чӗлхине лайӑх пӗлетӗп, чӑваш чӗлхине лайӑх пӗлетӗп. Акӑлчан чӗлхине эпӗ вырӑсла каласан база шайӗнче анчах пӗлетӗп. Ман халь чи малтан акӑлчан чӗлхине лайӑхрах вӗренес килет. Ун хыҫҫӑн вара китай чӗлхине вӗренес шухӑш-кӑмӑл та пур. Манӑн тата ытларах тӗрлӗ форумсене, тӗрлӗ конкурссене хутшӑнас килет. Сӑмахран, эпӗ пӗрремӗш курс студентки анчах ку форумра ытларах аслӑрах курссенче вӗренекенсем пулчӗҫ. Эпӗ вӗсемпе пӗрлех тӗрлӗ конференцисенче, мастер-классенче, концертсенче вӗсемпе пӗрле хутшӑнма пултартӑм. Икӗ эрне хушшинче студентсем Китайри предприятисенче пулса курнӑ, мастер-классене хутшӑннӑ, кӑсӑклӑ ҫынсемпе тӗлпулусем ирттернӗ. Китай ҫӗршывӗ мана чи малтан хӑйӗн ҫут ҫанталӑк уйрӑмлӑхӗпе тӗлӗнтерчӗ. Тата унта ҫыннисем те, халӑхӗ те питӗ нумай. Танлаштартӑм та пирӗн Шупашкар хулинче уявсем пулаҫҫӗ вӗт-ха. Республика уявӗ, Шупашкар кунӗн уявӗ. Вот ҫавӑн чухне салют курма мӗн чухлӗ ҫын анаҫҫӗ. Китайра кашни кун ҫавӑн чухлӗ нумай ҫын. Ҫакӑ мана питӗ вӑйлӑ тӗлӗнтерчӗ. Тата унта каҫсерен аслӑрах ҫул ҫинчи ҫынсем, вӗсем кӑна анчах мар, камӑн ташлас килет, вӗсем урама ташлама тухаҫҫӗ. Чӑнах та питӗ интереслӗ, питӗ лайӑх. Эпир те вӗсемпе пӗрле хутшӑнса Китай ташшине ташларӑмӑр. Китай ҫамрӑкӗсене чӑваш ташшине ташлаттарнине сӑпайланса каламаҫҫӗ пулин те, ҫакна вӗсен страницинче вырнаҫтарнӑ видеосем ҫирӗплетеҫҫӗ. Пӗр-пӗрин культурине ҫамрӑксем ӑша хывни уявра та сисӗнет. Надежда Яковлева, Елена Гальперина, Бахтияр Велиев, Андрей Спиридонов, Республика. Ҫак кунсенче республикӑри хастар яшсемпе хӗрсем Самар облаҫӗнче иртекен Иволга фестивале хутшӑнаҫҫӗ. Унти мероприятисемпе пире вӗрентӳ министрӗн ҫумӗ Алевтина Федорова телефонпа каласа парать. Паянхи кун Самара облаҫӗнче пирӗн Чӑваш Республикинче вӗренекен студентсем хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак форумра ачасем ҫӗнӗ ҫынсемпе паллашаҫҫӗ, хӑйсен мӗн пӗлни ҫинчен каласа параҫҫӗ, ҫав вӑхӑтрах ҫӗнӗ информацийӗсем малалла хӑйсен ӗҫӗсенче усӑ кураҫҫӗ. Пирӗн команда пӗтӗм мероприятисенче хутшӑнать. Вӗсем паянхи кун 800 000 грант выляса илнӗ, кӗсем ӗнтӗ наука тата творчество енчен. Студентсем килсессӗн хӑйсем ҫинчен каласа парасшӑн ытти ҫамрӑксене, хӑйсем мӗнле проектсем ҫырни пирки каласа парса ыттисене те ҫакӑн пек ӗҫсем ҫырма хушасшӑн. Шупашкарти пӗр урама Василий Алентей ятне пама йышӑннӑ. Вӑл Радужный микрорайонта вырнаҫнӑ. Кун пирки хула администраци ертӳҫи Алексей Ладыков ҫак кунсенче йышӑну кӑларнӑ. Ҫӗнӗ урама Василий Степанович ятне пама Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Юрий Зорин сӗннӗ. Чӑваш халӑх ҫыравҫин калавӗсемпе очеркӗсенче, повеҫӗсемпе романӗсенче ял ҫыннин сӑнарӗ ытларах курӑнать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑскер ачасем валли 30 ытла кӗнеке кӑларнӑ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.